Сидзӕртӕн цӕрӕнуӕттӕ самал кӕнынмӕ бӕрнон кусджытӕй куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕса, уыдоны бафхӕрдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Битарты Вячеслав республикӕйы финансон цӕстдарды разамонӕг Дайсаты Аллӕимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы ӕрцыдис бирӕ закъонхӕлдтытӕ, арвыстой сӕ мидхъуыддӕгты кусджытӕм. Битарты Вячеслав ацы хъуыддагмӕ бынтон уӕлдай ӕргом раздӕхта, республикӕйы сидзӕрты фарстатӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыцы бӕрнон кусджытӕн ӕй нӕ ныххатыр кӕндзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕллойымӕ социалон райрӕзты, стӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артагмӕ энергетикӕйы министрадтӕ сидзӕр сывӕллӕттӕн ногарӕзт хӕдзӕртты бӕсты фатертӕ ӕлхӕдтой, азтӕ кӕуыл рауад, ахӕм бӕстыхӕйтты. Уымӕй уӕлдай ма финансон цӕстдарды разамонӕг радзырдта Дзӕуджыхъӕуы арӕзтадон техникумы басгӕрсты бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы нырма цӕрынц Хуссар Ирыстонӕй ралидзӕг аст адӕймаджы. Афтӕмӕй сын федералон программӕйы фӕлгӕты сертификаттӕ радтой. Битарты Вячеслав ын бабар кодта, цӕмӕй ацы фарста аиуварс кӕной.